1993. aasta 31. juuli. Eesti elu pingestab juba nädal aega Pullapää kriis. Läänemaa vabatahtlik jäägri kompani on teatanud, et nad lahkuvad kaitsejõudude koosseisust. Ja valitsus on sellele enne kuulmatule allumatusele vastanud otsusega jäägrid laiali saata. Seetõttu on ligi sadakond hästi relvastatud jäägrit ja nende toetajat Haapsalu lähistele sõjaväeossa ringkaitsesse võtnud ja ootavad rünnakut. 31. juuli pärastlõunal see kõne tuleb. Jäägri kompani 19-aastasele ajateenijale alla naavale helistab sõber Jägalalt ja teatab, et Kalevi ja Kuperjanovi pataljonid ja kaks kompaniid hakkavad Läänemaa poole liikuma. Ma nagu reaalselt teadsin, et meid tullakse nagu reaalselt nagu maha võtma. Meid võetakse maha selles suhtes, kas jõuga või mitte. Aga et me peame metsa minema ja me ikka mõtlesime, et meid seal metsas ei keegi. Me võtame seal kõik maha, kes seal on. Me oleme juba niimoodi meelestatud. Tulgu sinna Kalevi võtame Kuperjanu. Me võtame kõik maha. Täna möödus 5 aastat Pullapää kriisi traagilisest lõpplahendusest, kui meie sõdurite omavahelises lahingus hukkus 23 Eesti kaitseväelast. See vennatapusõda on kõige kahetsusväärsem ja traagilisem peatükk Eesti lähiajaloos, mis lõhestas Eesti rahva, lükkas aastateks edasi Nõukogude armee lahkumise Eestist ja külmutas mõneks ajaks meie unistuse liituda Euroopa Liidu ja NATOga, lausus president Lennart Meri. Täna, 2020. aastal tundub, et selline traagiline episood saab pärineda ainult mõnest 1990. aastate sõjakoldest, Kaukaasiast või Jugoslaaviast, aga kindlasti mitte meie verevalamiseta ja rahumeelselt vabaks saanud Eestist. Ometi seisis just meie Eesti 1993. aasta suvel sellisele vennetapusõjale väga lähedal. Kui vaid mõned otsused oleks tol suvel langenud Noatera teisele küljele, seisaks täna siin Läänemaal Pullapääl endise jäägri kompani sõjaväeosa väravas mälestusmärk, mis meenutaks päevi, kuidas Eesti mehed läksid relvaga Eesti meeste vastu. Eestis on üks piirkond, kus kohas võib tekkida otsene relvastatud konflikt. Mis siis ikkagi Pullapääl juhtus? Kuidas suudeti vennatapu sõda viimasel sekundil ära hoida? Aga miks pärast jäägri kriisi rahumeelset lahendust ikkagi verd valati, mitu inimest ära tapeti ja mitmed vangi saadeti? 6 aastat ja 2 kuud vabaduse kaotus kinises vanglas. Jäägri kriisi loo mõistmiseks tuleb meelde tuletada, et aastal 1993 oli Eesti alles 2 aastat jälle vaba. Nõukogude armee oli veel riigis, elu oli raske, kuritegevus lokkas ja võimuvõitlus käis igal rindel täie hooga. Seetõttu jagus pettunuid, kes raiusid, et nad teavad ise paremini, kes on õiged eestlased ning kuidas tegelikult tuleb üles ehitada noort riiki ja selle kaitseväge. See kõlab praegu koomiliselt, aga 1990. aastate alguses tegelesid kaitseväe loomisega Eestis 2 konkureerivat liini. Oli ametlik kaitsejõudude peastaap, mida ehitasid nullist üles enamasti Nõukogude armee taustaga haritud sõjaväelased Ants Laaneotsa juhtimisel ja oli väliseesti eksiil valitsuse volitusel ja mitmete Eesti poliitikute toetusel loodud kaitsealgatuskeskus, mis tahtis üles ehitada oma isemajandava, rahvaalgatusliku ja vabatahtliku armee. Just selle keskuse esimese üksusena loodigi juulis 1992 jäägri kompani. Jäägri kompani oli ju loodud tegelikult Kaitseliidu baasil nendest noortest meestest, kes olid kaitseliitlased, aga kes pidid minema ajateenistusse ja nägid jäägri kompanis sellist alternatiivi kui teistsugust teenimisvõimalust kui see, mida toonane Eesti kaitsevägi pakkus. Et mäletan, et kogu aeg me päevast päeva tegelesime metsa lahingutega, nii nimetatud partisani, sissi sõja õppimisega. Niimoodi oligi päev, et hommikul läksime metsa ja õhtu tulime tagasi. Kaitseväe peastaabi ja jäägri kompani suhe oli esimeses sekundist lühises.
Alguses prooviti koostööd ja jagati riiginappe ressursse. Siis teatasid jäägrid, et nemad laaneotsasuguseid punapolkovnikuid ei usalda ja lahkusid kaitseväe koosseisust. Peagi nõudsid aga jäägrid, et nüüd tuleb nad kaitseväkke tagasi võtta, sest raha sai otsa ja varustust nappis. 1993. aasta märtsis said jäägrid oma tahtmise ja juba juulis saatis peastaabijuht Laaneots nad esimesele missioonile. Tuleb üle võtta seni suletud sõjaväelinn Paldiski, tagada linnas kord ja luua seal Eesti garnison. President Lennart Meri annetab Läänemaa vabatahtliku jäägrikompanii ülemale Asso Kommerile kotkaristi 4. klassi teeneteristi, tõstes samal ajal esile kogu kompanii mehisust Nõukogude armee endise sõjaväelinna Paldiski edukal ülevõtmisel. Kogu see lugu oleks võinud just täpselt niimoodi lõppeda, kui jäägrid oleks väärikalt täitnud neile antud käsku. Sel juhul poleks olnud kriisi ning selle kahetsusväärset järel kaja. Aga ei. Me võtsime üle, see oli Kaitseministeeriumi komisjon, võttis üle ja kirjutas alla aktid selle sõjaväe linnaku ülevõtmise kohta. Juba linna sisenemise järel hakkasid jäägrite juhid kõigile ja kõikjale kaebama, et neid ei võetud linnas piisavalt aupaklikult vastu. Neile anti elamiseks punaarmee poolt lagastatud ja lõhutud kasarmud, neile ei antud nende remondiks raha ja mis kõik veel. Väideti, et see kõik oli peastaabi meelega korraldatud kättemaks jäägritele, mis tõttu läks üksuse üle Masso Kommer lõpuks kaitseväe juhtidest mööda otse peaminister Mart Laari juurde kaebama. Kus lõplik Kommer on? Lõplik Kommer on Tallinnas. Miks ta Tallinnas on? Te ju teadsite, et kaitseväe juhataja tuleb siia. Ta on ära peaministri juures. Ma rohkem ei tea midagi. Ja kohe leidus ka hulk poliitikuid, kes avalikult jäägrite eest võitlusesse tormasid. Jäi mulje nende jutust ja nende arusaamisest, et neile nagu keeratakse seda hapniku kinni, ei tasuta seal arveid ja ei võimaldata neil teha sellega tegemist, mis nad tahaksid. Sõnaga põhiliselt siis välja õppe ja võibolla uue sellise kaitseväe kontseptsiooni ja selle kujundamisega. Pullapääle ja ma kujutan, et ka Paldiskisse vooris igapäevaselt sisse päris palju erinevad poliitikuid ja ütleme erakondad esindajaid. Et sel perioodil, mis mina hiljem seal olin, oli see üsna tavaline, et seal käisid poliitikud kohal kogu aeg. Hästi palju erinevaid poliitilisi ringkondi püüdsid lõigata profiiti. Ja ma olen kindel, et jäägri kompanii on just see, mida Eesti kaitseväele hädasti oli tarvis. See kõik hakkas meile ka üle nendel nii-öelda valitsuse tasemel arusaamine, et midagi peab tegema. Et see kommer on piisavalt jõuline, piisavalt tark, aga kuskil teeb praegu väga suuri vigu, et hakkab vastu riigile. Ja siis 23. juulil 93 allkirjastas Aleksander Einsel oma käskirja, mille järgi siis jäägri pealik Asso Kommer vabastati kompani juhtimisest. Ja siis ettekäänne oli temale, et seoses tema õppima saatmisega. Kus juures ka antud juhul Kommer keeldus lahkumast jäägri kompanist. Ja 25. siis juuli, 4 päeva hiljem, siis laekus avaldus, et jäägrid lahkuvad kaitsejõudude koosseisust. Siis Vabariigi valitsus andis ka kohe korralduse jäägri kompani likvideerimiseks ja relvade randmiseks tähtaega kuni 27. juuli. Te kuulsite õigesti. Kui jäägrite kaeblemise järel kaitseväe juhatajal Aleksander Einselnil lõpuks mõõt täis sai ja ta Asso Kommeri õppima saatis, teatasid jäägrid järjekordselt, et nad lahkuvad kaitseväe koosseisust. Kas te kujutate ette, et midagi sellist võiks juhtuda Eestis täna? Et näiteks praegu siin Paldiskis asuv Kalevi jalaväepataljon teatab, et meile aitab. Aga siis oli see võimalik, sest palju oli neid, kes jäägrite otsust võidukalt tervitasid ja raiusid, et just nii peabki vanadele punaofitseridele ja Laari valitsusele vastu nina andma. Eesti oli jäägri kriisis lõhki. See tähendab, et jäägerkompani jäädes ustavaks Eesti vabariigile ei pidanud võimalikus jätkuvalt osaleda peastaabi poolt kavandatud provokatsioonis. Kui jäägrid teatasid, et lahkuvad kaitseväest ja Paldiskist ning valitsusüksuse see peale laiali saatis, oli kriis alanud.
sest nii nagu Asso Kommer ei kavatsenud jäägrite juurest lahkuda, ei kavatsenud jäägrit ka laiali minna, vaid hoopis võtsid pullapäel positsioonid sisse. Me oleme nüüd Paldiskinnast lahkunud ja saabunud oma alalisse distotseerumispunkti. Kõik need sündmused toimusid vaid 4 päeva jooksul, 23. 27. juulini. Ja neile elas pullapäele kolinud ajakirjanike vahendusel kaasa kogu Eesti. Pullapäele saabusid kaitseliitlased, kes lõid väeosa ümber oma algatusliku puhvertsooni. Siia voorisid edasi tagasi ministrid, riigikogu liikmed, luurel käisid kõik võimalikud politsei- ja luureasutused ja juba hiilisid metsas ka erariides mehed, kes otsisid kohti, kust jäägreid rünnata. Siis mehitati juba siuksed raketibaasi juures kõrgemad punktid juba selliste laskepesadega, et siis nagu juba anti nagu meile ka teada, et olukord on punane, et tuleb olla väga valmis, eks ju. Ja kõige huvitavam on see, et kuna sellel ajal puudusid mobiiltelefonid, siis minu enda, meie Lasnamäe sõpradest osa sõpruskonnast teenis ka Kalevipataljonis. Nii et nemad helistasid oma staabist meie staapi ja minule konkreetselt üks sõber ütles sealt, et me tuleme teile varsti kallale. Meil on käsk antud, et ärme üksest tulista. Eks, et me oleme sõbrad. Enne veel, kui saabus kriisi tipphetk, käis pullapäel jäägreid korduvalt mõistusele kutsumas Kaitseliidu toonane ülem Johannes Kert, kes oli määratud kompani tegevuse likvideerijaks. Viimast korda palus ta neil relvad loovutada 31. juuli päeval. Juba nädal aega kestnud pullapäe kriis tõi täna oma esimese ohvri. Kui jäägrikompaniid rahustama sõitnud Kaitseliidu ülema Johannes Kerdi pihta, avati sõjaväeosa väravast tuli ja Kert sai jalga haavata. Asso Kommer teatas oma pressiteates, et Kert on kahetsusväärses intsidendis ise süüdi. Teda hoiatati, et kui ta astub üle asfaldile kriidiga tõmmatud joone, siis avatakse tema suunast tuli. Kert eiras käsku. Kõlab uskumatult, aga just täpselt nii oleks võinud juhtuda. Kui kõik asjaosalised ise ei meenutaks seda episoodi detailselt ajakirjanik Imre Kaasi raamatus Jäägri mässu anatoomia, siis tunduks, et tegemist on mingi tragikoomilise sketsiga vahvasõdur Sveigi juhtumistest. Aga ei. Väeosa väravas läks tõepoolest nii teravaks ütlemiseks, et kahele jäägrile anti korraldus võtta hilisem kaitsevjuhataja automaatidega kirbule. Asso Kommer ise tõmbas kriidiga jutti asfaldile ja käsutas. Kui Johannes Kert peaks sellest üle astuma, tuleb tema pihta avada tuli. Õnneks Kert viimas sammu ei astunud. Kuid kõik osapooled said sellest episoodist aru, et see oli viimane katse jäägrikriis lahendada rahumeelselt. Kuna jäägrid alla ei andnud ja relvi ei loovutanud, siis olid kõik valmis selleks, et nüüd algab kohe-kohe rünnak väeosale. Sest Korea ja Vietnami sõjas karastunud Alexander Einselnil sai lõplikult mõõt täis. Täna on riigi vastu hakanud töötama need, kes arvavad, et ainult nemad on need õiged eestlased, et ainult nemad teavad, kuidas Eesti põhiseadust õieti tõlgendada. Tema esimesed nii-öelda kärkimised tulid kinni võtta, pangi panna, kohtu alla. Need olid loosungid. No, tema Ameerika järgi niimoodi teaksegi, kõikides normaalsetes riikides niimoodi teaksegi. Me ei saanud seda ju teha niimoodi. Ei ole saladus, et Eesti kaitseväes moodustati üksus, mis pidi selle jäägrikompani siis üle jooksma. Ja sest see konflikt oli nii kaugel läinud, et toonased ülemad ei saanud endal lubada seda, et üks üksus on allumatu. Ja läbirääkimise laua taha tolle ajal oli osapooltel suhteliselt raske astuda. Erinevatel põhjustel üks asja. Põhjus ka kindlasti see, et lihtsalt läbirääkimise osatud pidada. Aga samal ajal 27. juulil minu korraldusel siis saabus Kuprianio pataljonist soomuhitel A-kompani jaaklas, siis oli kõige parem kompani. Sellega tugevdasime Kalevi pataljoni, 2 kompaniid valmistas ette 2 juuks. Et kui on vaja blokeerida täielikult see pullapäe, siis blokeerime, mitte rünnata. See ei olnud mitte kuskil kirjas, ega ei olnud ka minu kavatsustes. Ja siis Kalevi üksik jalaväe pataljoni viisime ka kõrgendatud valmisolekusse. Panin harjutama neid, et nüüd õppiga korralikult maastu kõik selgeks,
selle metoodika järgi, mis võib olla meil läheb vaja Pullapääl. Samal ajal saatsime ka luure välja, noh, piilurid eesti keeles öeldes, et kes jälgisid, mis seal toimub üldse. Juba idee järgi need plaanid ei olnud head plaanid. Ja ma ütlen ka miks. Sellepärast, et esiteks seal koha peal neid oli ikka päris hea hulk, motiveeritud, treenitud vendi lahingurelvadega. Seda esiteks. Teiseks oli jäägri reserv. Kolmandaks oli neil siiski märkimisväärne poolehoid rahvastiku hulgas. Kaasavratu muide jõustruktuurides, sest kui ma seal viibisin, siis oli üks selline väga vahva üllatusmoment, kus korraga värava taga oli mingisugune karavan. Ma läksin siis ka vaatama. Ja selgus, et Otepää kandist oli saadetud 23 mm automaatõhuv suur tükke. Eks ole? Ja kui ma küsin, kuidas te nüüd läbi tulite kõikide nende politsei tõketest või niimoodi. No küsite, kus ole? Jäägrit on. Ah, jäägrit juurde, anti au, sõitke. No, võt, näed. Pullapääl jäägri kompanii ümber piiranud Kuperjanovi ja Kalevi pataljonidi võitlejad said täna õhtul rünnaku käsu. Enam kui tund aega kestnud rünnakus sai surma 7 kaitseväelast ja 16 jäägrite võitlejat. Ma ei saa öelda, et oleks valmis lahingut pidama olnud. Selles mõttes, et võib-olla mõningate selliste ohvitseide retoorid, kes võis niimoodi välja tulla, no meie igal juhul ei olnud valmis on ju Eesti mehi tulistama. Et selles mõttes mõtlen, et meil olid ka nii-öelda tagamise võimalused mõeldud. Et juhul kui keegi tõepoolest peaks tulema sealt jägalasse kolonni kohale oma soomikutega, et selleks ajas, kui nemad kohale jõuavad, on meil nagu raske leida. Kas jäägrid oleks vastu hakanud? Ma arvan küll. Nad oleks tulistanud Eesti kaitseväelasi? Tõenäoliselt küll, jah. Eesti kaitseväelased oleks neid tulistanud? Tõenäoliselt küll, jah. Kuperjanovi ja Kalevi pataljonide ajateenijad elasid 3 päeva täisvarustuses ja teadmises, et kohe algab sõit. Saatuslikul 31. juulil olla isegi autodele hääled sisse pandud, kuid õnneks käsku Pullapääle välja sõita ei tulnudki. No, me kaitsesime oma territooriumi, oma nagu põhimõtteid. Eks ju? Ja no, meile nagu serveerid seda niimoodi, et meile tuleks see kallale. Meile tulevad kallale meie oma vennad. No sellepärast, et me oleme nii nimetatud mässajad, eks ju Eesti Vabariigi vastu mässajad, milleks me tegelikult ennast ei pidanud. Ja nüüd sellises olukorras hakata need mingisugust madinat tegema, vaat see oli just see tikk, mis võinuks et meil siin mingisuguse Põhja-Iirimaa või Paskimaa või mingisuguse niisuguse lahti lastaks ole. See tähendab seda, et ühesõnaga need, kes siis ütleme, sellises suhtelises verises maatemängus kaotaks jäid, nendele vaevalt, et see oleks hingerahu pikemaks aegs andnud ja tõenäoliselt nad oleks otsustanud ühesõnaga kasutades oma eelnevalt ära peidetud varusid ja võimalusi ja võimekusi ühesõnaga teinud siis nendele peavalu nii, kuidas jaksab ühesõnaga, et neid võetaks uuesti nagu öeldakse läbi rääkimiste laua taha, et nad saaksid juba esitada mingisugused võibolla poliitilise sisuga nõudmisi jumal teab ühesõnaga, nii et ega seal oleks väga halb juhtunud, ma arvan. Lõhn oli küll ühesõnaga selline. Pinge ja vastasseis Pullapääl püsis veel mitu ööpäeva. Vahepeal oli politsei algatanud jäägrite allumatuse suhtes kriminaalasja. Kappo oli väljaspool väeosa vahistanud ühe jäägrite liidri ja nende suurima intrigaani. Varem korduvalt kriminaalkorras karistatud Jaak Mosina. Mosina kinnipidamist jätkatakse või mitte, seda otsustab nüüd siis kohus. Nii et see ei kuulu antud hetkel otseselt valitsuse kompetentsi. Ja see ei ole ka läbirääkimist objekt. Ja siis sai kriis just kui lõigatult läbi. 2. augusti õhtul teatas puhkuselt naasnud peaminister Mart Laar, et nüüd aitab. Ta otsustas, et jäägrite laiali saatmine tuleb peatada ning kriisi lahendamiseks tuleb luua valitsuse erikomisjon. Moodustati komisjon. Kommer jäi üksusesse, jäägrit Pullapääle ning septembris määrati kompanii uueks ülemaks Riho Ühtegi. Tegelikult sinust ei toimu kunagi isenesest. Keegi on alati, kes neid õutab ja toetab ideid, mis tunduvaksid talle kasulikud. Ma arvan, et ka sellel puhul, nii nagu nõjaväel ühel samas uuel kolmas Balti riigis eri kohtades tekivad täpselt samasugused probleemid. Tagantjärele targana võib öelda, et jäägri kriisi ei oleks üle üldse toimunudki, kui mitmed Eesti valitsuse liikmed ja poliitikud ei oleks teadlikult maha salanud fakti, et juba 1992. Aasta lõpuks oli jäägrites saanud just kui eraarmee, kes pakkus legaalset ja illegaalset turvateenust
mille puhul ei peetud probleemiks inimeste pantvangi võtmist, nende jalgade läbi tulistamist ja ka nende tapmisele kaasa aitamist. Aga selge oli see, et kui abi küsiti ja meil oli võimalus, siis me püüdsime aidata. Kes abi küsisid? Täiesti tavalised ärimehed, alates väikepoodnikust või sellisest turukauplejast, kuni siis väga suurte firmadeni ja väga tähtsate firmadeni. Ise ma käisin Emexit valvamas, sellepärast, et jäägrid valvasid Emexit. Sealt tuli nagu kogu aeg, lõpuks hakkas mingit raha tulema, veel mingid objektide käest eest hakkas raha tulema ja meil hakkas mingi aeg hakkas meil suht hästi minema. Keskkriminaalpolitsei vahistas täna seoses kibuvitse baari intsidendiga Jäägri kompanii ülema Asso Kommeri. Peaminister Mart Laar teatas oma tänaõhtuses avalduses, et Eesti on õigusriik ja isegi kui tegemist on kurjategijatega, siis nende vabaduse võtmine ja ebainimlik kohtlemine on ühele kaitseväe üksusele ja eriti selle ülemale lubamatu. Kohus andis loa võtta Kommer pooleks aastaks vahi alla. Jah, jäägrite lugu oleks võinud lõppeda just nimelt nii juba 1992. Aasta oktoobris. Siis läksid jäägrid Asso Kommeri juhtimise lappi siin Laulasmaal asunud legendaarse kibuvitsabaari omanikule, kellelt kantpead pressisid välja igakuist katuse raha. Kohtumine kurjategijatega lõppes ligi pool tundi kestnud lahinguga, milles mõned pätid said ka kuulitabamuse jalgadesse. Kuid selle asemele telistada kiirabisse ja politseisse, vedasid jäägrid haavatud mehed kõigepealt metsa, käskisid neil seal endale hauad kaevata, seejärel tassisid nad Pullapääle sõjaväeossa, peksid neid ja hoidsid öö läbi kinni. Jäägri kompani tollane ülem Margus Järve on meenutanud seda episoodi nii. Ärkasin ja olin parasjagu purjus. Mulle käis närvidele, et väeossa veeti mingisugune läbilastud jalgadega vennike. Nii palju sain korraldatud, et toimetasin vigastatu haiglasse. Kolm ülejäänud meest sõidutas Järve politseisse, kus ta ka ise kinni peeti, sest üksuse üle oli purjus. Ma tegelikult julgis peaaegu öelda, et see oli ka riigipoliitika, et pigem eelistada oma pätte kui venemamased. Et parem Eesti pätid on ju, keda me tunneme, kui saad kuskid avarustest tulnud tegelased, kelle kohta me ei oska midagi arvata. Kuna aeg oli segane, igapäev tapeti ja igapäev plahvatas, siis otsustati poliitilisel tasandil, et hoolimata politsei püüdlustest kibuvitsa lugu lõpuni uurida ja Kommer kohtu alla anda, on parem, kui see kriminaalasi vaibub Kalevi alla. Ja nii läkski. Tõest naavusalt, puhta sõdavi tunnistusega. Mina vaatasin ka läbi sõrmede, siis kui jäägrid tegelesid vene kuritegelke pandedega. Eks? Võib-olla humanismi seisukohalt see ei olnud õige, aga need bandet tuli likvideerida ja minu selle vastu ei olnud vitte midagi. Ehkki minu poole jäägrid kunagi ei pöördunud keeriti mingi abi järele või mis iganes. Aga selles liidis mina olen sisemeniga samal nõusolekult. Poliitikute ja ministrite ükskõiksus politseist järjest laekunud signaalide osas maksis aga väga valusalt lõpuks kätte. Jäägritest sai nii nimetatud Linnuvabriku grupeeringu relvastatud löögirühm, kes aitasid 1993. Aastal peetud allilmasõjas kinni võtta ja ära tappa vähemalt kolm Permi grupeeringu liiget. Nad olid jäetud üksi riigi poolt, riik ei teanud, mida me teeme selle nii-öelda kambaga seal, eks ju. Ja siis need samad kuritegelikud grupeeringud tabasid ära, et meil on olemas üksus, keda saab kasutada oma huvides. Et nad tegid omast arust õiget asja, puhastasid Eestit saastast nii öelda. Jäägrikriisi teine faas algas 4. septembril 1993, kui Kommer koos oma kaaslastega võtsid lapse ja naise silme all pantvangi vene ärimehe, kelle laiba asukoha Kommer hiljem politseile kätte näitas. Teine faas sai läbi 26. novembril, kui politsei otsustas Kommeri lõpuks kinni võtta, sest Kommer peitis end jälle poliitikute ja toetajate selja taha ning ei ilmunud korduvalt politseisse ülekuulamisele. Mitme mehe elu jäädavalt mõjutanud kohtumine toimus Tallinnas Pärnu maantee viadukti ees. Ma sõitsin tal ette, vahel 10 meetrit, mootor käis, vilkur käis, Argo hüppas välja, kuulivest ei olnud midagi. Ja siis Argo ja Koti korraga uksed lahti, ma kuusin plaksudaks, et käime, imeliku plaksu peal kunagi kuulnud, et niisugused
paugud, et noh, püstolipauk on natuke, aga kui sa oled linnaruumis, siis see pauk on teistmoodi. Hästi tihe tulest, nagu tulistamine oli. Nägin, et Argo kukkus, siis nägin, et Koit oli jõudnud tema juures natuke kaugemale, siis juba Koit kukkus, siis näen, kuidas üle auto ukse. Noh, ma nägin, üle ukse laseb kombr paneb, nagu nüüd paneb täiesti tuima. Nii nagu kogu jäägri kriisist, nii ka sellest tulistamisepisoodist on Asso Kommeril oma versioon. Tema ei teadnud, et need olid politseinikud ja tema tahtis tulistada ainult jalgadesse. Tema ei ole kunagi tahtnud kellelegi halba ja tapetud ärimehe matmispaiga näitas ta ka politseile metsas ette ainult seetõttu, et politsei andis talle mingit kanget ravimit. Siiski mõistis kohus Kommeri süüdi ja saatis ta ebaseaduslikus vabaduse võtmises ja ülirasketa kehavigastuste tekitamises veidi enam kui 6 aastaks vangi. Mis sai toona valesti tehtud sinu enda vaatest? Ma ei oskagi öelda seda selles mõttes, et kui keegi oskaks öelda, noh, siis oleks seda varem teha. No ega siis tollal me arvan seda, et tegelikult noh, kõik tegelesid oma parima tahtmise järgi nii palju, kui seda oli ja oskusi oli. See on minu jaoks, minu elu, ma arvan, üks raskemid lugusid. Arvan, et küsimuse peale, kas me tegime õieti, julgen väita, et tegime õieti. Esiteks ei tuleks kahetseda seda, mis on olnud, seda nii kui nii muuta ei saa. Ja teiseks, kui keegi küsiks, kas me teeks seda samamoodi, ma mõtlen nüüd kurjategija kinni pidamist, siis ma arvan, et oleksime samamoodi valmis tegutsema. Täna, pea 27 aastat hiljem on raske öelda, kui palju tõdeme toonastest sündmustest tegelikult teame ja kust läheb piir, mille taha jäävad saladused, mida ei asjaosalised ega poliitikud pole nõus kunagi välja rääkima. Üks asi on aga selge. 1993. aasta suvel ja sügisel oli Eesti saatus noateral. Võib õigustatult öelda, et kui jäägri kriis oleks lahendatud veriselt, siis oleks sellega meie ajalukku löödud sünge ja sügav kiil, mille ebamugavaid tagajärgi me tänaseni taluma peaks ja mida me kindlasti senini kahetseks. Ma arvan, seda tulebki vaadata kui paratamatud etappi ühe riigi arengus. Noh, ega Eesti riik ei olnud ainuke, kus selline asi juhtus. Ja tol hetkel sellised juhtus nii, see läks nii. Me suutsime siiski võimalikult vähe haiget teha paljudele inimestele, nii ühel kui teisepool rinde jõunud. Ja on asi, mida me ei peaks igapäevast veel meenutama isegi.